Nos vamos a casar. Esa declaración sencilla pero suficiente para revolucionar el mundo del espectáculo latino. Tras años de silencio, Lilibet Morillo, la famosa actriz y cantante venezolana hija de la legendaria Lila Morillo y el Puma Rodríguez, finalmente confirmó que se prepara para casarse con su pareja, 15 años menor que ella. Una confesión que sorprendió al público y a la vez conmovió profundamente a muchos. Porque tras esa sonrisa serena se esconde la larga historia de una mujer que ha sufrido mucho dolor y tormento y que finalmente se atrevió a vivir fiel a sí misma. Bienvenidos a nuestro canal donde compartimos historias reales, emotivas e inspiradoras de personas que se atreven a amar a cambiar y a ser auténticas. Durante muchos años, Lilibet Morillo fue sinónimo de talento, elegancia y herencia artística. Hija de dos leyendas de la música venezolana, Lila Morillo y el Puma José Luis Rodríguez, creció bajo la mirada pública entre los aplausos y las exigencias de la fama. Pero tras la luz de los reflectores había una historia que nadie conocía, la de una mujer que en silencio llevaba una batalla interna consigo misma. A los 56 años después de una vida llena de éxitos, silencios y rumores, Lilibet decidió hablar. Y lo hizo con la voz firme, la mirada serena y el corazón en paz. En una entrevista exclusiva para un medio latinoamericano, rompió el silencio con una frase que, aunque breve, lo cambió todo. Sí, estoy enamorada y nos vamos a casar. El estudio quedó en silencio. La periodista, visiblemente emocionada, le preguntó si se refería a un nuevo amor, y Lilibet asintió con una sonrisa dulce, casi tímida. Pero lo que nadie esperaba era la segunda parte de su confesión. Ella es la persona con la que quiero compartir mi vida. Las redes sociales explotaron en cuestión de minutos. Algunos aplaudieron su valentía, otros criticaron sin piedad. Pero ella, con la serenidad que solo se alcanza después de una larga lucha interior, respondió con calma. Durante muchos años, viví para agradar a los demás, para encajar. Hoy solo quiero vivir para ser feliz. Su voz no tembló aunque sus ojos brillaban con emoción. Por primera vez hablaba sin filtro, sin miedo a perder nada. No es una decisión impulsiva, explicó. Es el resultado de toda una vida de búsqueda de dolor, de aceptación y de amor. No me interesa si sorprende o molesta. Lo único que me importa es que es real. Detrás de las cámaras, su equipo de trabajo la observaba con orgullo. Lilibet había preparado este momento durante meses. No por estrategia, sino por respeto hacia sí misma y hacia la persona que ama. Ella ha sido mi apoyo, mi alegría, mi calma, dijo con ternura. Llegó a mi vida cuando ya no esperaba nada, cuando pensé que el amor no era para mí. Durante la entrevista, Lilibet habló abiertamente sobre el miedo que la acompañó durante años. Miedo al rechazo, a defraudar a su familia, al juicio del público que la había visto crecer. Fui educada en una sociedad muy conservadora, confesó. Y por mucho tiempo creí que tenía que ocultar una parte de mí, para no decepcionar a nadie. Pero llega un momento en el que entiendes que ocultarte también es una forma de morir. La valentía con la que pronunció esas palabras conmovió a millones. Lilibet no buscaba controversia ni titulares. Solo quería compartir su verdad. No me interesa convencer a nadie, dijo con calma. Solo quiero ser libre. Cuando la periodista le preguntó cómo se siente al decirlo públicamente, Lilibet respiró profundo y respondió. Ligera. Por primera vez, ligera. Como si me hubiera quitado un peso enorme que llevaba toda la vida sobre los hombros. Contó que su pareja, una mujer 15 años menor, había sido su mayor impulso para dar este paso. Ella me mira sin pasado, dijo sonriendo. Me ve por quien soy, no por lo que la gente cree que fui. En las redes sociales, miles de mensajes comenzaron a multiplicarse. Artistas, colegas y fanáticos de toda Latinoamérica le enviaron palabras de amor y admiración. Gracias por ser valiente. Gracias por inspirar. Gracias por recordarnos que el amor es amor. Pero también hubo críticas, comentarios crueles, juicios, burlas. Sin embargo, Lilibet no se dejó afectar. No hay dolor que me asuste más que el de seguir fingiendo, respondió con elegancia.
La mujer que un día fue conocida por su voz y su talento, hoy se convertía en símbolo de libertad emocional. Su confesión no fue un escándalo, fue un acto de honestidad. Un gesto que rompió décadas de silencio, de tabúes y de miedo. Al final de la entrevista, cuando las luces se apagaron, la periodista le preguntó si tenía miedo del futuro. Lilibet sonrió y dijo: «El miedo siempre está, pero ahora ya no manda. Prefiero vivir con miedo a vivir con mentiras». Luego se levantó, abrazó a su pareja que la esperaba discretamente fuera del estudio, y salió de la mano con ella sin mirar atrás. Esa imagen sencilla pero poderosa recorrió el mundo. No era la de una celebridad buscando atención. Era la de una mujer libre en paz completa. «Si hay algo que quiero que la gente entienda», dijo antes de despedirse, «es que nunca es tarde para amar, ni para decir la verdad». La historia comenzó de la forma más inesperada, sin cámaras, sin guiones, sin público. Fue en un café de Miami, un día cualquiera, donde dos mujeres se cruzaron por casualidad, y sin saberlo cambiaron sus vidas para siempre. «Yo no creía en el destino», confesó Lilibet. «Pero cuando la vi entendí que hay cosas que simplemente están escritas». Ella, la mujer que conquistó su corazón, no era famosa, ni buscaba serlo. Una artista visual venezolana, 15 años menor, de sonrisa luminosa y mirada segura. Su nombre aún no ha sido revelado al público porque, según Lilibet, lo importante no es quién es ella, sino lo que somos juntas. Desde el primer encuentro hubo una conexión inmediata, aunque ninguna se atrevió a reconocerlo al principio. Era una sensación de familiaridad, como si la hubiera conocido toda la vida, recordó. Comenzaron siendo amigas, compartiendo largas conversaciones sobre arte, música y la búsqueda del sentido de la vida. Lo que empezó como complicidad, pronto se transformó en algo más profundo, algo que ni el tiempo ni los prejuicios pudieron detener. Durante meses mantuvieron su relación en secreto, no por vergüenza sino por respeto a un proceso que ambas necesitaban vivir a su ritmo. «El amor creció en silencio», explicó Lilibet. «Sin presiones, sin etiquetas, sin miedo. Solo nos dejamos sentir». El contraste entre ambas era evidente, una madura introspectiva, con una vida marcada por la fama y las expectativas. La otra joven, espontánea, libre de ataduras. Pero fue precisamente esa diferencia la que las unió. «Ella me recordó lo que es reír sin razón», dijo Lilibet con una sonrisa. «Me devolvió la curiosidad, las ganas de vivir». No fue fácil. La diferencia de edad levantó cejas incluso entre sus amigos más cercanos. Algunos no lo entendían. Otros intentaron persuadirla de no complicarse. Pero Lilibet lo tuvo claro desde el principio. El amor no entiende de edades, ni de normas. Cuando el alma reconoce a su igual, todo lo demás sobra. A lo largo del tiempo su relación se fortaleció. Viajaron juntas, compartieron proyectos, soñaron sin esconderse. A su lado descubrí la ternura que nunca tuve, confesó. El amor sin miedo, sin control, sin necesidad de aparentar. Ella, la mujer más joven, se convirtió en su refugio emocional. Fue quien la escuchó cuando el peso del apellido Morillo la aplastaba, quien la abrazó, cuando el ruido mediático la hacía dudar, quien la animó a ser ella misma. No me salvó, aclaró Lilibet, pero me enseñó que no necesitaba ser salvada. En redes sociales, cuando los rumores comenzaron a surgir, las dos optaron por el silencio. No desmentían, no confirmaban. Solo seguían viviendo su amor lejos de los focos. «Era nuestro secreto feliz», dijo. Un espacio donde podía ser yo sin miedo a los titulares. Con el paso del tiempo, el vínculo se hizo más fuerte, más natural. La diferencia de edad dejó de importar, y lo único que permaneció fue la conexión auténtica entre dos personas que se eligieron sin condiciones. «Ella no ve en mí a una figura pública», explicó. «Me ve como Lilibet, la mujer, la que tiene miedo, la que sueña, la que se equivoca». Fue ella también quien la animó a hablar públicamente, a romper el silencio que llevaba décadas pesando sobre sus hombros. «No lo hagas por mí», le dijo, «hazlo por ti». Y así, entre amor, complicidad y respeto, Lilibet encontró lo que había estado buscando durante toda su vida, un amor que no la obligara a esconderse. Es curioso, reflexionó.
He cantado y actuado toda mi vida, pero nunca había sentido tanta verdad como cuando estoy con ella. En sus palabras no había arrogancia, solo gratitud. Porque a los 56 años, después de tantas caídas, decepciones y silencios, Lilibet Morillo había aprendido que el amor verdadero no llega cuando lo buscas, sino cuando por fin estás lista para recibirlo. Ella llegó como una luz, dijo. Y cuando la luz entra ya no hay vuelta atrás. El día que decidió hablar públicamente Lilibet Morillo, sabía que su vida no volvería a ser la misma. En un mundo donde las etiquetas aún pesan más que las emociones, y donde el juicio suele llegar antes que la comprensión, confesar su amor significaba abrir una puerta que durante décadas había mantenido cerrada por miedo. Durante mucho tiempo tuve miedo de mí misma, admitió. De lo que sentía, de lo que era, de lo que la gente podía pensar. Creció en una familia profundamente tradicional, marcada por la religión, la fama y el ojo constante del público. Su madre, Lila Morillo, una figura icónica de la música venezolana, y su padre, el Puma Rodríguez, símbolo de masculinidad y pasión, representaban una generación donde ciertos temas simplemente no se hablaban. Me enseñaron a ser fuerte, pero no a ser libre, confesó. Cuando la noticia de su relación se hizo pública, la reacción fue inmediata. Los medios llenaron titulares, las redes se inundaron de opiniones, y la polémica se encendió en cuestión de horas. Algunos la celebraron como un acto de valentía, otros la juzgaron con dureza. Fue doloroso leer ciertas cosas, contó. Pero también entendí que no podía controlar cómo los demás me veían. Solo podía controlar cómo me veía yo. Entre los mensajes de apoyo, recibió también palabras de rechazo, incluso de personas que habían sido cercanas a ella. Hubo quienes me dieron la espalda, dijo con voz serena. Y al principio dolió. Pero luego comprendí que la gente solo puede aceptar en los demás lo que ya ha aceptado en sí misma. Durante un tiempo, Lilibet decidió alejarse de los focos. Viajó, escribió, se refugió en su arte. En esos meses de silencio, aprendió algo que marcaría su vida para siempre, que la libertad no se pide, se toma. No se trata de esperar la aprobación de los demás, reflexionó. Se trata de darte permiso a ti misma para existir tal como eres. El proceso no fue fácil. Había días en los que el miedo volvía a aparecer, días en los que dudaba si había hecho lo correcto. Pero en cada uno de esos momentos, su pareja estuvo a su lado. Cuando todo se volvió demasiado ruidoso, ella me recordó quién soy, contó con ternura. Me dijo, no tienes que justificar tu amor, solo vivirlo. Esa frase se convirtió en su mantra. Desde entonces, Lilibet comenzó a hablar abiertamente en sus redes, no desde el enojo ni la defensa, sino desde la paz. Publicaba fotos naturales, momentos cotidianos, mensajes llenos de empatía. Aprendí que la autenticidad no se grita, dijo. Se vive. Su historia inspiró a muchos. Mujeres y hombres de distintas edades comenzaron a escribirle mensajes privados agradeciéndole por su sinceridad. Me contaban que estaban viviendo lo mismo, que también tenían miedo, relató emocionada. Y entendí que al contar mi verdad estaba ayudando a otros a abrazar la suya. La prensa, sin embargo, no siempre fue amable. Algunos titulares reducían su historia de amor a un escándalo, otros la usaban para generar controversia. Pero ella, con la elegancia que la caracteriza, nunca respondió con ira. No hay nada más revolucionario que ser amable cuando el mundo espera que grites, afirmó. Hoy su relación es un símbolo. No porque busque representar una causa, sino porque encarna la idea más simple y poderosa, que el amor en todas sus formas merece ser vivido con orgullo. Lilibet sabe que su decisión abrió caminos, que su valentía inspira a nuevas generaciones a mirar el amor con menos miedo y más humanidad. No soy una heroína, dijo humildemente. Solo soy una mujer que se cansó de esconder su felicidad. Y en esa frase se resume todo: una mujer que se cansó de pedir perdón por ser quien es. Cada persona tiene su tiempo, reflexionó. El mío llegó a los 56. Pero ojalá mi historia sirva para que otros no esperen tanto. Hoy, cuando camina por la calle y la gente se le acerca, ya no le hablan solo de sus canciones o de sus telenovelas. Le hablan de coraje, de esperanza, de amor.
Namor Tetaskiti. Me dicen gracias por existir, así contó sonriendo. Y eso, créeme, vale más que cualquier premio. Porque al final su lucha no fue contra los prejuicios del mundo, sino contra los suyos propios. Y ganarla significó lo más importante, vivir en paz. Mi historia no es un escándalo, concluyó. Es una historia de amor, y no hay nada más hermoso que eso. Antes de encontrar la calma, Lilibet Morillo tuvo que recorrer un largo camino, lleno de ruido, exigencias y heridas invisibles. Desde muy joven, el apellido Morillo fue tanto una bendición como una carga. Ser hija de dos de las figuras más queridas del espectáculo venezolano significaba nacer con la presión de ser perfecta, de continuar un legado, de no fallar jamás. Crecí rodeada de luces, pero vivía en la sombra, confesó en una entrevista. La gente me veía sonreír, cantar, actuar, pero por dentro me sentía perdida. Su carrera comenzó a una edad temprana. Con una voz dulce y un talento natural para la interpretación, Lilibet rápidamente se ganó un lugar en la televisión y la música. Pero mientras el público la adoraba, su vida privada se desmoronaba. Todo era apariencia, dijo. Aprendí a actuar incluso fuera del escenario. El peso de la fama, las comparaciones constantes con sus padres y la presión por mantener una imagen impecable fueron moldeando una mujer que, aunque fuerte por fuera, se iba rompiendo por dentro. Vivía tratando de encajar en moldes que no eran míos, recordó. Y cada vez que lo intentaba, me alejaba más de mí misma. Hubo momentos en que pensó en renunciar a todo. El ruido mediático, las críticas injustas, las relaciones que no funcionaban. Su vida sentimental fue una montaña rusa, amores que terminaban mal, decepciones, soledad. No me faltaba amor de los demás, explicó. Me faltaba amor propio. Durante años buscó refugio en su carrera. Trabajaba sin descanso, viajaba, sonreía ante las cámaras, pero en el silencio de su habitación se sentía vacía. El éxito puede ser una trampa, confesó. Te hace creer que estás bien hasta que el alma te grita lo contrario. Un punto de quiebre llegó cuando, después de una ruptura dolorosa y una crisis personal, decidió detenerlo todo. Se mudó temporalmente a Miami y comenzó un proceso de introspección. Por primera vez no quería ser famosa ni perfecta. Solo quería entenderme. Fue en esos años de retiro donde aprendió el valor del silencio. Se alejó de la televisión, de los escenarios, y comenzó a escribir. Llenó cuadernos con pensamientos, cartas que nunca envió, poemas que hablaban de libertad y de aceptación. Empecé a escribirle a esa parte de mí que había callado durante décadas, relató. También inició terapia, algo que según ella le cambió la vida. Me enseñaron que no tenía que ser la hija de nadie, ni la imagen de nadie. Que podía ser solo Lilibet, y eso bastaba. Fue un proceso doloroso. Enfrentarse a su historia, a sus miedos, a las expectativas ajenas, significó derrumbar las paredes que había construido para protegerse. Tuve que mirar de frente a mi soledad, dijo, y entender que no era mi enemiga, sino mi maestra. En ese tiempo oscuro también se reconectó con la fe, pero desde un lugar diferente. Antes rezaba por aprobación, explicó. Ahora rezo por y por paz. El encuentro con su actual pareja fue el cierre perfecto de ese proceso. No llegó para salvarla, sino como resultado de todo lo que había aprendido. Cuando finalmente me acepté, el amor llegó, solo dijo con una sonrisa. Hoy, al mirar atrás, Lilibet ve esos años de lucha no como una desgracia, sino como un renacimiento. Si no hubiera pasado por esa oscuridad, no habría sabido cómo apreciar la luz. Ha aprendido que la verdadera libertad no consiste en romper las reglas, sino en romper el miedo. La libertad no es hacer lo que quieras, reflexionó. Es poder ser quien eres, sin pedir disculpas por ello. Sus palabras resuenan con fuerza entre quienes la han seguido durante años. La actriz que antes representaba historias de amor imposibles, ahora vive la suya, una historia real, imperfecta y profundamente humana. Cuando se le pregunta qué significa para ella la fama, hoy sonríe con serenidad. La fama es efímera, la autenticidad eterna. En sus ojos ya no hay rastro del cansancio que alguna vez la acompañó. Solo brillo. El brillo de quien ha sobrevivido a sí misma y ha salido más fuerte, más sabia, más libre.
Encontrarme fue mi mayor logro, dice con voz firme. Y amarme mi mayor revolución. El anuncio llegó sin grandes preparativos, sin una conferencia de prensa, sin filtros ni poses ensayadas. Una tarde cualquiera frente a un grupo reducido de amigos y colegas cercanos. Lilibet Morillo, con una sonrisa serena y una mirada llena de ternura, dijo las palabras que conmovieron a todos. Nos recasamos. El silencio que siguió fue largo, pero no incómodo. Era el silencio de quienes entendían el peso emocional de esa frase. Porque detrás de esas dos palabras no solo había una boda, sino una victoria. La victoria de la autenticidad del coraje y del amor en su forma más pura. Lilibet relató que la decisión fue natural, sin dramatismo ni impulsos. No fue una propuesta de cuento de hadas, contó con una risa suave. Fue una conversación sincera en casa mientras cocinábamos. Miramos nuestras manos, nuestras vidas, y entendimos que no queríamos pasar un solo día más, sin sabernos unidas de verdad. La pareja planea una ceremonia íntima lejos de los focos mediáticos, rodeada solo de quienes las han acompañado en su camino. No será un evento de revista, aclaró. Será un acto de amor, de agradecimiento y de libertad. Lo más emotivo fue cuando habló sobre lo que simboliza este paso para ella. Casarme con ella no es solo un gesto romántico, dijo. Es honrar a la mujer que fui, a la que tuvo miedo, a la que cayó. Es decirle a esa versión mía que ya no tiene que esconderse. Las lágrimas no tardaron en aparecer tanto en sus ojos como en los de quienes la escuchaban. Era imposible no emocionarse al ver a una mujer que después de tantos años de presiones, prejuicios y sacrificios, finalmente hablaba desde la plenitud. Este matrimonio no busca aprobación ni aplausos, añadió. Solo busca paz. A su lado, su pareja la miraba con el mismo amor con el que una persona mira el amanecer después de una larga noche. Ella es mi hogar, dijo Lilibet, tomando su mano. No porque me dé un lugar físico, sino porque me enseña cada día que el amor verdadero no tiene miedo. El anuncio de la boda corrió por toda Latinoamérica. Los titulares la celebraron como un símbolo de inclusión y valentía. Pero ella prefirió mantenerse al margen de las etiquetas. No quiero ser bandera de nada, explicó. Solo quiero que la gente entienda que el amor no necesita permiso. Su mensaje resonó más allá del espectáculo. En redes sociales, miles de personas compartieron su historia con mensajes de esperanza. Parejas del mismo sexo, mujeres que aún viven en silencio, jóvenes que temen ser juzgados. Todos encontraron en Lilibet un espejo donde verse reflejados. Si mi historia sirve para que alguien se atreva a ser feliz, entonces todo valió la pena, declaró. En los preparativos para el enlace, la emoción se mezcla con la serenidad. No hay nervios, solo gratitud. Me casé conmigo misma antes de casarme con ella, dijo sonriendo. Porque entendí que nadie puede darte lo que tú no te das primero. La boda no será ostentosa, pero estará llena de símbolos. Flores blancas, música en vivo, risas y promesas susurradas. Lilibet planea cantar una canción escrita especialmente para su pareja. Un tema que habla de libertad, de renacer y de amor sin fronteras. Ella no me cambió, dijo con voz firme. Me recordó quién era antes de que el miedo me silenciara. Al final de la entrevista, cuando le preguntaron qué mensaje le daría a quienes aún temen mostrarse tal como son, su respuesta fue tan sencilla como poderosa. Vivir con miedo es morir en vida. Y la vida es demasiado corta para no amarla a tu manera. Esa frase cargada de sabiduría y ternura resume toda su historia. La historia de una mujer que después de medio siglo de máscaras decidió mirarse al espejo y decirse, esta soy yo, y me amo así. Y mientras el mundo espera la boda de Lilibet Morillo, ella no busca titulares ni aplausos. Solo busca lo que siempre soñó, lo que todos anhelamos amar y ser amada en libertad. Lo que viene ahora, concluyó con una sonrisa. No es el final de mi historia, es el comienzo de la mejor parte. La historia de Lilibet Morillo no es solo la de una artista. Es la historia de una mujer que aprendió a través del dolor que la libertad no se hereda, se conquista. Durante años vivió bajo el peso de las expectativas del qué dirán de las miradas ajenas que intentaban definirla.
Pero hoy, a los 56 años, su vida se ha convertido en una declaración de amor no solo hacia su pareja, sino hacia sí misma. En un mundo donde aún se juzga a quien ama diferente, su voz suena como una melodía de valentía y ternura. Lilibet nos enseña que el amor verdadero no conoce edad, género, ni condición, que la felicidad no pide permiso, que no hay que explicar a quién amamos, solo vivirlo con el corazón abierto. Su boda no será un espectáculo, sino un símbolo. Un canto a la honestidad, a la serenidad, a la vida sin máscaras. Porque lo que ella encontró no es solo amor, es paz. Y esa paz solo llega cuando uno se atreve a ser auténtico. Su historia nos recuerda que nunca es tarde para empezar de nuevo. Que incluso después de décadas de silencio, aún hay tiempo para escribir tu verdad. Y que cuando por fin decides vivirla, el mundo deja de ser una jaula y se convierte en un hogar. Si esta historia te conmovió, si alguna vez sentiste miedo de mostrar quién eres, déjate inspirar por Lilibet. Ama sin culpa. Sé tú sin miedo. Y recuerda, la vida siempre recompensa a los valientes. Gracias por acompañarnos hasta el final de este viaje emocional. Suscríbete, comparte este video y sigue con nosotros para conocer más historias que celebran el poder del amor, la libertad y la autenticidad. Porque aquí en este espacio no solo contamos vidas, celebramos almas que brillan con su propia luz.